Also, man glaubt, wie weit noch? Ich hab bald die Krise. Ja, das alles, was rot markiert wird, muss leider weg. Da kommt nämlich was anderes hin. Obsidian Brick Wall. Spike Wall, ja, den kriegt er nicht. Ruhm. Ja, das da unten, ha? Kommt da nix hin. Das sieht schäbig aus. Scheiße, da unten rein, gell? Wobei, wie schaut denn aus? Wächst das zu? Dann brauch ich nicht runtergraben. Dann könnt ma schon wieder ein bissel was sparen. Achso, da möcht er groß haben. Ja, dann kriegt er groß. Wenn er meint. Das Blöde ist, man weiß es nicht so genau, gell? Ach so, drunter auch noch, mein Gott. Ja, hilft eh nix. Grab's weg. Man muss ja mal von unten nach oben bauen, gell? Also man vergisst irgendwas. Wobei eigentlich drunter wurscht ist, oder? Das kann ich ja übergehen, oder? Eigentlich. Wobei, die unten lass ich, scheiß drauf. Da grab ich nimmer runter. Alles, was drunter ist, geht mir am Arsch vorbei. Ab sofort. Wir sind ja auf der Ebene, oder? Eigentlich. Pass auf. Da möcht er einen Teppich. Ja, ich sollt mal zubauen. Damit ich schon mal das Fundament fertig hab. Problem ist, dass ich an jede Ecken bau. Oh Gott, krieg ich das noch zu? Schon, oder? In die Aufnahme. Da muss ich grad ein bissel fleißiger sein, dann geht das schon. Ja, schaut mal, das wird der Boden, oder? Ja, das Zeug. Medieval Brick Inset Wall. Könnte man vielleicht durch Ziegel ersetzen. Dann hätt man einen roten Boden. Oder so. Vielleicht nehmen wir was anderes her. Sehen wir schon. Oder wir nehmen einen Marmorboden. Weil ich mach's noch besser. Ja, da ist lauter Teppich. Ja, und da klimpern wieder die Giana Sisters. Und ich klimper mit die Blöcke. Nein, da nicht hin. Da kommt irgendwann der Teppich hin. Aber erst einmal muss das Fundament rein. Aber was hockt dann da unten? Jetzt hab ich was, also keine Blöcke mehr. Was möcht er da? Slabs aus Dreck. Scheiße, die hab ich abgeworfen. Wobei. Na, Eisen. Ja gut, die muss ich noch holen. Wie schaut's denn aus? Ja. Jetzt hätt ich eigentlich bald das Ding fertig, oder? Also den Boden. Beziehungsweise die erste Schicht vom Boden. Ich mein, der richtige Boden kommt erst noch. Ja, Tobi, scheiße. Kein Gras mehr. Das brauch ich eh nicht. Ja, nehmen wir das hier. Ich mein, wenn's schon da liegt. Was möchtest dann du? Gras, ach so. Weil der wird grab ich mal. Ja, ich glaub, der Hugel muss eh mal weg. Ich mein, wenn das Schloss einmal fertig ist, dann muss ich die Umgebung auch noch ein bissel anpassen. Damit das Gesamtbild ein bissel stimmt. Ja, pass auf, jetzt hab ich eigentlich wieder genug Gras auf Lager, oder? Ja, das drunter auf die Scheiße. Da möcht ich nämlich grad wieder Gras haben, gell? Treppen aus Dreck hab ich nicht. Die halt, muss ich mal craften. Was das darstellen soll, weiß keiner, gell? Aber das sehen wir irgendwann, wenn's einmal fertig ist. Nein. Ja, pass auf, die Seiten hab ich. Ja, da möcht ich grad wieder einen Dreck haben. Geht das? Ja, vielleicht hab ich das Glück und das wächst grad zu, gell? Pass uff, jetzt hammer noch. Ja, da herum. A größer Stickel. Obsidian Brick Wall. Und drunter könnte man eventuell noch en Kerker mache, oder? En richtiger Schlosskerker. Ja, Freunde, jetzt geht was groß aus. Aber viel is nimmer, gell? Dann steht schon mal das Fundament. Ja, pass uff. Das muss ich mal sein, gell? Den möcht ich haben. Ja, pass uff, jetzt brauch ich Grasblöcke. Tritt mich da, wobei. Erstmal das da unten. Slabs aus Dreck. Genau wie Treppen. Ja, gut. Zurück ins Lager. Wobei, brauch ich jetzt bei dem Essen. Herum. Ja, was hammer denn da? Schöne Kisten. Ja, nimm mit. Ja, was soll denn das sein? Mauer. Bleibst du da? Ja, so mal her. Hammer den? Hab ich das net gehabt? Nein? Scheiße. Weil auf Gras brauch ich. En Haufe Gras. Wer glaubt das, hä? Dass da mal das Gras ausgeht. So en hast das immer in Massen. Pass uff, Grasslabs brauch ich. Ja, ich mach einmal drei Ladungen. Na, wart einmal. Da hab ich doch welche, oder? Da genauso, mein Gott. Wobei. Ich brauch's immer wieder mal. Treppen aus Dreck, hammer sowas? Nein. Ja, die crafte mer. Aber grad wenn ich en Platz hätt. Nemme mer mal 60. Und dann werd ich einmal ins Bett springe. Und dann hoff ich doch, sind meine Sachen wieder da. Gottes Willen. Mir fehlt das über die Lager. So, wie schaut denn aus? Mein Lager wieder da? Ja, net ganz. Ein kleiner Bug, gell? Ich mein, hammer schon lang keen mehr gehabt. Was wollt ich noch? Drei brauch ich gar nimmer, oder? Scheiß drauf. Wobei. Na, brauch ich net. Ja, jetzt mal das Fundament. Okay, Leut. Pass auf. Ein Pilz, der gehört mir. Was möcht dann do en Graslep? Is das dei Ernst? Ich weiß ja net, wachsen die Dinger zu, wenn das drauf is, oder wachsen die net so schön? Schaut zumindest net danach aus. Ja, was werd dann das sei, hä? Ja gut. Ich mein, was uns net gefällt, wird wieder angepasst. Jetzt kannt ich eigentlich, wenn ich do fertig bin mit dem Fundament, dann kannt ich eigentlich nochmal in die Höhle starten, oder? Ich mein, Eisen brauchen wir so oder so. Und ich glaub, Obsidian brauchen wir auch noch einiges. Ja, und da in der Mitte nix, oder was? Is dei Ernst, oder was? Da mittendrin möcht er nix haben. Is eh zu warm. Medieval Banner Wall, ja. Ja, wir brauchen eben halt eine Alternative. So, wie is die Lage? Nimmer viel, gell? Hammer's gleich. Ja, das langt mir. So, weiter geht's. Ja, ein Glück, dass ich davor immer fleißig Gras abgebaut hab. Ja. Ja gut, geht schon. Und da kannt ich eigentlich dann das Ding wieder deaktivieren, oder? Dann kannten nämlich die dreckigen Flächen zuwachsen. Wenn ich Glück hab.